E mea ana Kereama, kaua e māngere. Kaua e māngere. Job seeker changes, ka whakakorea te āhei o ngā rangatahi 18 ki te 19 ki te tono mō te pūtea tautoko. Āe, ki te kore tō tamaiti 18, 19 tau te pakeke e whai mahi, mehemea kei tūtua koe ki te 65 nui ake. Kōrua, kōrua. Kōrua, mā kōrua tērā tamaiti, ehara i te tamaiti. Mā koutou anō koutou e kuhu. Āe. Ka aroha ō tātou whānau. E eke ana ki te 80,000 tāra, nē? Ngā mea e rua. Nō reira, kia kaha Kia te kaha whai mahi, koutou, nē? e hoa mā. E mea ana Kereama, kaua e māngere. Kaua e māngere. Kimihia tētahi huarahi. Well, what if karekau he mahi, nē? Āe, koirā tāku e mea nei, Waihangatia tētahi. he nui ngā taupa kei Āe. mua i te aroaro. Ka mutu, he tau tūpuhi tēnei, nē? Koinei Āe. te wā o te tūpuhi, ruarua noa iho Āe. nei ngā mahi. Ka roa hoki ngā rangatahi, te hunga taitamariki e puta ana i te kura, ka raru. Um, Yeah, hoi anō. Nō reira. Ētahi atu, ētahi a he āhua māngere, nē. Nō reira. What a great kōrero this has been. For more, go to Arataua YouTube, podcast, it's all there. Doits!